Muy bien, vamos a dar inicio a lo que es el tutorial de cómo hacer parpadear un LED y cómo hacer una alarma. Bueno, primero que nada voy a enseñarles cómo hacer parpadear el LED. Vamos a sacar un booleano, vamos a utilizarlo como switch. Bueno, es un LED. Vamos a lo grande. Este va a ser el switch y este LED. Muy bien, primero que nada vamos a la paleta de funciones de estructuras y vamos a ocupar un case. En este case vamos a colocar un flat sequence, clic derecho, adherir, y a la variable al LED vamos a obtener dos variables locales. Vamos otra vez a la paleta de funciones en timing wait ms, que quiere decir que está en milisegundos. Colocaremos 100 milisegundos, lo copiamos y pegamos esto. Muy bien, ahora al LED, el switch, vamos a conectarlo al case. Cuando el switch se encienda va a activar el caso verdadero, entonces va a correr esta secuencia. Cuando empiece a correr la secuencia vamos a hacer parpadear el LED. Como lo logramos, activando en true el LED y luego apagándolo. Mientras el switch esté prendido, esta secuencia va a estar corriendo true, false, encendido, apagado hasta que nosotros quitemos el LED. Por tanto va a entrar el caso falso, y en el caso falso colocaremos este en falso. Si el switch está apagado, pues que el LED está apagado. Vamos a comprobarlo. Bueno, como ven, está parpadeando el LED. Si ustedes quieren cambiar la velocidad del parpadeo, pues solamente manejan el tiempo. Si lo quieren más lento, pues ponemos un mayor tiempo y empezar a parpadear más lento. Si lo quieren más rápido, pues ponen un tiempo más pequeño. Bueno, ahora vamos a continuar con una alarma. En este caso voy a mostrarles una alarma de nivel. En este caso vamos a ocupar un tanque, y bueno, el slide nos va a servir para simular el llenado del tanque. Vamos a cambiar el valor a 100, así como el del tanque. Necesito esto por acá. Esto lo vamos a ocupar, así que por aquí mantengámoslo. Conectamos el slide al tanque y vamos a ocupar dos LEDs que nos van a alarmar cuando esté en alto y cuando esté en bajo. ¿Sí? Vamos a estos LEDs más grandes. Bueno, nuestra alarma para alto va a ser un 90%, nuestra alarma para abajo va a ser un 10%. Muy bien, ¿cómo hacemos esto? En la tableta, en la tabla de funciones de comparación, vamos a mayor o igual cuando sea mayor o igual a 90, que es lo que va a hacer. Bueno, este que teníamos antes lo copiamos y lo vamos a ocupar para alta y para baja. A las dos LEDs vamos a obtener dos locales variables de cada uno.
conectamos. Entonces cuando sea mayor o igual a 90 se va a activar este caso, va a empezar a parpadear, encender y apagarse el LED de alarma por alto a 90%, igual, mayor o igual a 10. Cuando el slide esté menor o igual a 10, va a empezar a parpadear el LED de alarma por bajo a 10%. Aquí colocamos estos. Corremos. Aquí tenemos el tanque a un punto medio. Cuando el tanque sobrepase los 90, encenderá el LED. Así como cuando el tanque llegue a igual o menor a 10, el LED empezará a parpadear. Y bueno, esto es prácticamente todo. Espero les sirva. Espero estos videos. Bueno, si tienen alguna duda, pues pueden dejar en los comentarios.